Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ntawm no kuv yog Ntawv xeem Hawj sawv cev nyob rau hauv Hmoob Vaj Loog Vooj Vuab. Es hnub no kuv yuav tuaj qhia peb kawm txog zauv, los yog peb Hmoob feem coob peb tsis paub ces peb muab hu ua lej los yog number tej no, tiam sis lus Hmoob tiag tiag ces nws hu ua zauv. Ces kuv yuav qhia peb kawm txog zauv. Ces cov uas nej pom xws li kuv tau muab sau rau tim no ces kuv thiaj sau tias zauv, lej los yog number. Ces lej no mas nws yog lus Thaib thiab lus Nplog xwb, number no mas yog lus Meskas. Ces cov nej pom no mas nws yog cov peb Hmoob peb hu ua zauv tab. Ces cov zauv tab no ces kuv thiaj li sau ua ob co zauv. Cov no no ces yog Hmoob cov zauv, cov tom no ces yog cov zauv ntiaj teb, uas neeg ntiaj teb feem coob siv no ces lawv siv cov no. Ces cov zauv no no ces nws thiaj li, cov no ces Hmoob cov zauv, Hmoob cov zauv no mas nws thiaj li zoo ib yam li Meskas, los yog lawv cov neeg dawb no lawv thiaj muaj cov zauv ib yam li kuv sau ua piv txwv no ib ob peb li no. Ces cov no ces nws yog Hmoob cov. Ces cov zauv no ces nws muaj, nws kuj pib li no yog muaj npe hu no, no yog zaum, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj. Ces ntawm lub zauv no mas peb Hmoob ib txhia nyiam hu ua lub ntxais, tiam sis tiag tiag ces nws yog lub zaum. Zaum no ces ib yam yog sau las tees no ces nws yog zos, o, ces mus ces zaum los yog lus Meskas hu ua zero. Ces no thiaj yog lub zaum, ces ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj. Ces ntawm no ces yog cov zauv tab, ces yog nws muaj li no, nws muaj li yog cuaj tug los yog 10 tug nrog rau lub zaum. Ces ntawm cov zauv tab no ces kuv qhia peb kawm txog cov zauv tab ces nws los xaus li no. Ces tseem tshuav cov zauv txooj los yog cov zauv uas ua khub los yog ua ib pawg ib pawg li ntawd, es kuv mam qhia peb kawm txog Hmoob cov zauv es kom peb thiaj paub thiab. Tsis tas li ntawd uas kuv txhab txhais txog ib qho ntxiv uas yog ntawm lub uas zauv no, peb Hmoob peb pheej hu ua lub xuam. Lub xuam no mas nws yog uas lus Thaib thiab lus Nplog xwb, ces peb Hmoob mas peb hu ua lub zaum na. Ces kom nej nco qab es lwm zaus nej hais no ces nej hais tias lub zaum, es kom nej thiaj li tias Hmoob peb hu ua zaum, no ces yog lub xuam los yog lub zero. Es kom peb paub li ntawd. Cov zauv tab ces nws los xaus li no xwb. Es ntawm no kuv yog Ntawv xeem Hawj, sawv cev nyob rau hauv Hmoob Vaj Loog Vooj Vuab. Es yog tias leej twg muaj lus nug thiab xav paub dab tsi thiab xav sau ntawv tuaj cuag rau kuv no, nej sau tuaj cuag kuv tau rau hauv hmongtemple@gmail.com, los yog nej muaj lus nug xav nrog kuv tham no los nej hu tuaj nrog kuv tham tau. Kuv xov tooj yog 1715 432 6531. Es li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau.